Sanibona babukele emakhaya. Uzibonele lana insizwa uNgizwe umlando mfokaMchunu edelela uSjava ngendlela agqoke ngayo, ethi gazi unconywe ubani. Hawu hawu, hayi, ayimfaneleke le. Hayi bafethu, yazi ukuthi ngithanda kanjani lesizwa. Nkulunkulu wami, thandela nje ukunganaki kwayo nje isihluthu sayo nentshebe yayo nokuthanda ikhaya kwayo, baqothwa nje ukuthi hambe lo shuni wethu sihamba ngakho. Kodwa manje ubanike osemhlomekisile, ngothola ukuthi khona umuntu wesifazane oyothe iyamfanela le nto, ngoba abafazi banesono emhlabeni. Ukhona umuntu wesifazane uqamba amanga wathi iyamfanela le nto.